Drugari, sutra je Uskrs. Konačno malo odmora. Upravo si, Ryder. Možda će nam zet nešto donesti. Ja sam baš uzbuđena. Stiže nam gosti. Vidi Matma Romika. Dobar dan, patrone Šape. Mogu li da pričam sa vama? Naravno, Veronika. Ti si naša drugarica. Kako da ti pomognem? Sutra je Uskrs. Nisam dugo vidjela uskrsnog zeca, a čula sam da ima puno zamki postavljeni po šumi. To mi se nikako ne sviđa. Podijelite se i tražite vaskrsnog zeku. O, nadam se da je zeko dobro. Baš se puno brinem. Moramo požuriti da ga nađemo brzo. Molim vas, drugari. Baš se puno sekiram. Ajde, Rocky, da priđemo preko mosta. Zeko, gdje si? Zeko, gdje si? Zeko, gdje si? Zeko, gdje si? Zeko, jel nas čuješ? Zeko, jel nas čuješ? Zeko, jel nas čuješ? O, gdje si, Sky? Kako si? Nisam te dugo vidio. O, dobar dan, Johnny. Baš se brinemo, jesi možda skoro vidio uskrsnog zeku? Nisam ga ja vidio, ali sam čuo da ptice pričaju da je neki zec zarobljen u nekoj zamci u visokoj travi. Tako su barem ptice pričale, da su vidjeli nekog bijelog zeca. Ne, pa to je strašno. Moram drugim drugarima da kažem to. Moramo da požurimo da ga nađemo. Jadni zeko, baš mi ga žao. O, jadni zeko, baš mi žao. Drugari, Johnny mi je ispričao da su mu ptice rekle da je neki zec bijeli zarobljen u kavezu. O ne, moramo požuriti. Pravo si, Jace, krećemo. O ne, vidim nešto bijelo u travi. Pomoć, pomoć, pomozite mi, molim vas. O ne, moram te pomoći. Pa kako da mi pomognete? Vi ste mali skroz, a pogledajte samo koliki je ovaj kavez. O, jadan sam ja. O ne, moramo mu nekako pomoći. Ja imam zir. Ajde zovimo Rydera. Uđe rabu sa svom bageru. Moraš pomoći. Naši su zeca, ali u nekom kavezu. Moraš krenuti se bagerom. U redu. Krećem odmah. Moramo ga spasiti. Krećem, doviđenja. Sretno. Vidim mravel za bagerom. O, Zeko, ne brini se. Ja sam došao da te spasim. Izdrži malinko. Spasio sam te. Hvala ti puno. Spasio si me. Kako bi bez tebe izašao napolje? Drugare, uspeli smo. Ti, Zeko, kreni kući da farbaš jaje. U redu. Vidimo se sutra. Baš se radujem. Najviše volim da tražim jaja. Ovo je sada najsmješniji. Ja ću krenuti prvo da tražim jaja. Moje jaje! Moje jaje.
Moje jaje. Moje jaje. Sada je moje jaje. Čekajte. Nemojte sva jaja bez mene da pojedete. Baš ste lopovi. Čekajte, da nije bilo mene i mog bagera, ne bi danas mogli da jedemo jaja. Zbog toga ću ja da pojedem prvo čokoladno jaje. Baš je ukusno. Najviše volim ova jaja da jedem. Drugari, uspjeli smo. Našli smo Zeku i oslobodili ga. Baš sam puno srećan. Drugari, gledaš filmove? Baraba!